Am aachte Joerhonnert, also ronn 250 Joer ier de Siegfried op d'Idee komm ass, fir um Bockfiels eng Buerg ze bauen, fir datt Touristen do kéinte Selfie maachen, gouf zu Iechternach scho Schoul gehalen. Am Klouschter, dat de Willibrord zu Iechternach gegrënnt huet, hunn d'Schüler sech geplot, fir op Latäin liesen a schreiwen ze léieren. Si hunn haaptsächlech missen aus liturgeschen Texter oder och aus Wierker vun antike Schrëftsteller virliesen. D'Psalme waren d'Grondlag vum Unterricht, déi hunn si missen duerch Héieren a Widderhuelen auswenneg léieren. Ab dem zéngte Joerhonnert huet d'Klouschter als kulturellt Zentrum mat sengem bekannte Scriptorium ëmmer besser ausgebilte Leit gebraucht an huet esou eng zweet Schoulstuf bäigesat, wou déi siwe fräi Kënscht geléiert goufen, Grammatik, Rhetorik an Dialektik souwéi Geometrie, Arithmetik, Musek an Astronomie. Nieft den Novizen aus dem Klouschter konnten och Jongen aus räiche Biergerfamillen hei eng Ausbildung kréien. Horti longitudo est viginti passuum et latitudo decem passuum. Lapides quos habere potest sunt longitudinis duorum pedum et latitudines unius pedis. Quod igitur lapides ei opus sunt. Hortulanus la la pipibus. A wéi laang ass déi Mauer? Hortulanus, dat ass de Gäertner. Lapidibus, vun lapis, dat ass de Steen. An de Wee huet viginti passuum, viginti, dat sinn 20 Dëlpes. Wat d'Rechnen ugeet, muss ee soen, datt déi meescht Schüler mat de réimeschen Zuele wuel just einfach Additiounen a Substraktioune konnte maachen. Mee duerch Handschrëften aus dem eelefte Joerhonnert wësse mir, datt schonns ëm d'Joer 1000 zu Iechternach de sougenannten Abakus vum Gerbert d'Aurillac benotzt gouf an datt d'Schüler hei och schonn den arabeschen Zuelesystem kannt hunn. No engem Openthalt a Katalounien hat de Gerbert, e geléierten Benediktinermönch, dee spéider sollt Poopst ginn, den arabeschen Zuelesystem mat zréck an seng Heemecht bruecht an iwwer d'Kléischter weiderverbreet. Duerch dësen dezimale Schreifsystem gouf et bedeitend méi einfach eng Multiplikatioun oder eng Divisioun ze maachen, esou datt eise klenge Klouschterschüler op dës Manéier rechne konnt, wéivill Steng de Klouschtergäertner dann elo brauch fir seng Mauer ze bauen. D'Tatsaach, datt Iechternach beim Gebrauch vun den arabeschen Zuelen eng Virreiderroll hat, erkläert firwat och haut nach déi Iechternacher Schüler eng aussergewéinlech Begabung fir Mathé hunn. 20, du Dëlpes! Sou hätt et gemittlech kënne weidergoen mat der Klouschterschoul, wou méi oder manner begabte Schüler iwwer 1000 Joer laang eng Ausbildung kruten, wann net d'Arrivée vun de Revolutiounstruppen am Joer 1794 deem Ganzen en Enn bereet hätt. Well ouni Klouschter gouf et keng weiderféierend Schoul méi. Dat hunn déi Iechternacher Biergerkanner séier mussen erfueren. Wien elo eng gutt Bildung wollt kréien, huet missen an d'Stad, also fort vun doheem. An dofir ass et net erstaunlech, datt schonn 1803 dru geduecht gouf, am Dënzelt e Collège, also eng weiderféierend Schoul zu Iechternach ze grënnen. Mee obwuel bis 1841 divers Schoulen hir Dieren op an och nees zougemaach hunn, sollten dës Projeten ni vu laanger Dauer sinn, An ëmmer nees un de feelende finanzielle Mëttel scheiteren. Et gëtt gesot, de Majerus géif senger Wee goen, dee këtt Pol zu Hemstel. Wat? A wie gëtt da lo Franséisch a Mathematik? Ma ech hunn héieren, de Brimeyer géif en Deel vun de Stonnen iwwerhuelen. Deen ass dach Apdikter, geet dat, Mamma? Wien also elo mengt, et géif just haut Kaméidi am Schoulsystem, deen iert sech. Am Ufank vum 19. Joerhonnert gëtt zu Iechternach gestridden, a wéi! Ëm d'Suen, déi des nei Schoul d'Stad Iechternach kascht, ëm d'Geld, dat ee vum Staat wéilt kréien, ëm d'Héicht vum Minerval, deen d'Famille musse bezuelen, ëm d'Pai an d'Aarbecht vun den Enseignanten, ëm dat, wat soll geléiert ginn, an esou virun an esou weider. An dann hunn se elo grad eréischt de Minerval an d'Luucht gesat. 5 Frang fir d'Latäin, 3 Frang fir de Rescht, an d'Musek musse mer nach extra bezuelen. Wann dat esou weidergeet, da geet eise Pol op Dikrech oder an d'Stad. Dat kënnt Dir vläicht maachen, mee eise Charel huet keng esou eng gutt Gesondheet. Ech kann esou en zaarte Jong net an d'Stad an d'Internat ginn, dee gëtt mir do jo krank. Fir d'Schüler wuel eng spannend Zäit, well et kann ee sech jo virstellen, dass munch Schoulstonn ausgefall ass. Ass et wouer, ass elo schonn nees keng Schoul? Wéi geet dat dann elo virun? Dir Damme, berouegt Iech, et ass net der Gemeng hir Schold. Mir brauchen 2.600 Frang d'Joer fir d'Proffen ze bezuelen. A vun de Belsch, do kréie mer grad emol 1.000. D'Dikricher, déi kréie vill méi Subsiden. Et ass kee Wonner, datt déi all déi gutt Proffen ausspanen. An de Minerval rechent der deen net mat? Mir hu fir dat ganzt Joer bezuelt. 50 Frang hu mer bezuelt. Fir dat ganzt Joer. Wann dat esou weider geet, da geet eisen eben op Dikrech. D'Kanner, déi gi lo heem. Haut ass keng Schoul. Mir sichen eng Léisung. No der Onofhängegkeet vu Lëtzebuerg kënnt dann eng nei Uerdnung an dëse chaotesche Schoulsystem. 1841 gëtt de Progymnase gegrënnt. Hie begräift déi 4 ënnescht Klassen vum Secondaire an de Programm ënnersteet enger staatlecher Kontroll. Nieft dem klasseschen Unterrecht entsteet ab 1848 och eng École moyenne et industrielle, an där kee Latäin a Griichesch, dofir awer méi Mathé, Franséisch an Däitsch enseignéiert ginn. Komm Charel, och wann haut kee Cours ass, du gees mat heem a léiers däi Latäin. 1899 plënnert d'Schoul zréck an d'Haaptgebai vun der aler Abtei, déi de Staat progressiv opkaf huet. D'Schoul zielt um Ufank vum zwanzegsten Joerhonnert tëscht 150 an 250 Schüler, déi ab 1901 an dem nei gegrënnte Gymnase de ganzen Zyklus vun hire Studien am Secondaire kënne maachen. Den zéngte Mee 1940 gëtt Lëtzebuerg vun Nazi-Däitschland besat. Am Iechternacher Kolléisch gëtt dorops hin, wéi an alle Schoulen, d'Germaniséierung ageleet, d'Lëtzebuerger Schüler sollen Däitscher ginn. D'Schoul heescht elo Deutsche Oberschule für Jungen, obwuel och Meedercher opgeholl ginn. D'Schüler mussen un den Aktivitéite vun der Hitlerjugend deelhuelen a ginn am Unterrecht a ville Fächer, wéi zum Beispill an der Biologie oder am Däitschen, mat dem Nazi-Gedankegutt endoktrinéiert. Déi lëtzebuergesch Direktere vum Kolléisch a vun der Bulett an zum Deel och d'Professere ginn duerch däitsch Lehrer ersat. Herr Dijon hat eine Lehrerkonferenz einberufen. Ich muss euch jetzt alleine lassen. Ihr werdet in der Zwischenzeit ruhig weiterarbeiten und für morgen alle das Gedicht von Hans Jost auswendig lernen. Heil Hitler! Heil Hitler! Rüdiger, du scheinst vergessen zu haben, dass du dich in einer deutschen Oberschule befindest. Ich möchte den deutschen Gruß klar und deutlich vernehmen. Heil Hitler, Herr Oberlehrer! Rüdiger, du scheins vergessen zu haben. Saupreis! Bist de Roger oder Rosch, awer sécher net Rüdiger! Wat mécht dat hei alles fir Katz? Deen Typ ass sou eng Ratte der politescher Vergiftung, wéi säi grousst Virbild, den Ady, géif soen. Da soll mer mat hirer Schäisswärmert an de Kampf! Blär dach net sou! Niewendrun ass d'erste Klasse. Wann iergendee vun deene preisesche Pimpfen eech héiert, da sidd der drun. Déi ginn dach direkt alles bei den Dijon oder bei de Gandhi klappen. Am Internat ginn ab 1942 vill däitsch Schüler ënnerbruecht, den Iechternacher Kolléisch gëtt eng sougenannten Heimschule. Lauschtert mol, Den Owend treffen sech puer Bulataner direkt hannert de Gleiser am Park. Et geet drëm eng grouss Aktioun fir muer virzebereeden. Mir wëllen nämlech och streiken. An, wier der derbäi, Rosch, Usch? A mir? Gi mir net gefrot? Ziel mir ei net? D'Germaine an d'Denise maachen dach bestëmmt och mat. Geet de Message weider. Enn August 1942 gëtt zu Lëtzebuerg d'Wehrpflicht agefouert. A verschiddene Schoulgebaier am Land fänken déi Jugendlech un ze streiken. Den éischte September ass dat och zu Iechternach de Fall. Déi 86 Jongen a Meedercher, déi sech um Streik bedeelegt hunn, ginn zur Strof op Burg Stahleck oder op Adenau deportéiert. De Professer Alfons Schmitt gëtt de fënnefte September zu Hinzert erschoss. Am September 1944 gëtt Lëtzebuerg gréisstedeels befreit. Am Januar 1945, no der Ardennenoffensiv, kënnen déi Iechternacher opootmen, lo ass de Krich och fir si eriwwer. D'Gebai vun der aler Abtei ass zum Deel zerstéiert ginn, sou datt am Haaptgebai ab Abrëll 1945 just an 3 Klassesäll, déi provisoresch an d'Rei gesat gi sinn, ka Schoul gehale ginn. Déi 6 Klassen, déi nees an de Kolléisch kommen, deen elo den neien Numm Lycée classique dréit, hunn also ofwiesselnd Cours. Déi méi al Schüler moies an déi méi jonk mëttes. Mat der nationaler Schoulreform vun 1968 kommen och am Iechternacher Lycée eng ganz Rei Changementer. D'Schafung vun enger Section moderne bréngt mat sech, datt manner Schüler Latäin léieren. Tëscht 1945 an 1968 sinn d'Meedercher an d'École municipale secondaire pour jeunes filles gaangen. Dës Klassen waren an der Rotonde ënnerbruecht, wou si vun den zwou Schwësteren Marie-Ange an Marie-Suzanne iwwerwaacht goufen. Fir den Examen ze schreiwen, hunn d'Meedercher missen an d'Stad fueren. Et baissez les yeux, c'est le diable qui passe. I was just a boy when I threw away my toys. I found a new pastime. 1968 gëtt de Lycée mixte. Bei der Rentrée kommen bei de 410 Jongen 150 Meedercher nei dobäi. Doduerch klammen d'Effektiver séier. Bannent 10 Joer wiisst d'Schülerzuel op 890. Dat massiivt Komme vun de Meedercher huet e positiven Effekt op de Klasseklima. Et gëtt méi roueg an ziviliséiert am Cours, d'Jonge si méi manéierlech a well Meedercher méi matschaffen an och méi fläisseg sinn, entsteet eng gesond Konkurrenz, déi d'Jongen zum Deel nervt an zum Deel motivéiert. Woah, kuck mol déi gäil Moss dohannen, déi hunn ech nach ni hei gesinn, mee si wier och am Troisième. De Wäsch, dat ass meng Schwëster. Dru war dat um Fieldgen an dat ass elo bäi dir an der Klass. Mee pass op, dass de do net deng Schlappe verléiers, well dat ass eng Bomm an der Mathé. Ab 1970 ginn dann och Klasse vum Enseignement moyen zu Iechternach ageféiert, deen duerno an den Technique integréiert gëtt. Elo huet den Iechternacher Kolléisch eng komplett Schouloffer a brauch ëmmer méi Plaz. Déi verschidden Annexen vun der Abtei ginn an de siwwenzeger an achtzeger Joren vum Lycée Classique iwwerholl, an d'Rei gesat an als Schoulsäll genotzt. I got this feeling inside my bones It goes electric wavy when I turn it on Off from my city, off from my home We're flying up no ceiling when we in our zone I got that sunshine in my pocket Got that good soul in my feet I feel that hot blood in my body when it drops Ooh, I can't take my eyes off of it Moving so phenomenally You're more like the way we rock it So don't stop.